cakava na ka oqo. Na kena irogorogo sa mai rogo tu vei keimami se i vuravura raraba ni vu ni nona cakava na ka kece oqo o Bainimarama baleta ni cala na matanitu ni digitaka se e butako tiko na matanitu ni a digitaka. E guilecava tiko o Bainimarama se guilecava tiko o kemuni. Bainimarama sa kila vinaka tiko. O kemuni ga na lewe i Viti ni sega tiko ni vakasamataka ni vosa e lako tu mai ya, e vosa e lako tu mai ena taudaku ni lawa. Sega ni lako tu mai na loma ni lawa me donu tiko vakalawa. Sa ratou tukuna oti na tolu na turaga ni lewa ni cala o Bainimarama kei na nona matanitu. Mani viritaka laivi kina o koya na vola ni lawa baleta me rawa ni donu tiko vei koya se vei iratou na matanitu na ka ratou cakava. Eda na qai lai yacova na vakaloloma ni veika sa cakava tu oqo o Bainimarama ki vei kemuni. Sa qai au taroga e vica na turaga kei na marama me baleta na veika e yaco tiko mai Viti. Ni vosota, tiko tale ga qo e mataqu na noqu ilavelave meu na tovolea meu na tukuna yani. Sa dredre na ka kece, sau ni yaya na ka kece. Cava na nomuni raica na lewe ni vanua, na ka me baleta na vuaviri, e vuqa era tukuna tiko. Oqo sa qai dua na matanitu vinaka. Ko na ka ni veivakatorocaketaki ko e dodonu me cakava na matanitu sara liu yani. Sa qai cakava tu oqo o Bainimarama. Au sa tukuna vei kemuni, e kauta mai vei o Bainimarama na ilavo ko a caka tu kina na veivakatorocaketaki qori. Kena ikarua, sa tosotaki na mataivalu. Baleta o ira ga na mataivalu me ra vakaukauwataka tiko na itukutuku oqo ni donu tiko na ka era cakava. Io, era vakaukauwataka beka vakacava? Era vakaukauwataka vakacava o ira na itukutuku ni donu tiko na ka era cakava? Oqo na ka era cakava. Sa ra qai tu o ira na sotia me ra na dau veiripotetaki. Kevaka e dua vei kemuni sa taura na itukutuku donu, me vaka au tukuna tiko yani qo vei kemuni. Ni sa rogoca tiko ni so era dau lai vesu mai. Au sa rogoca vei ira na vica na luvequ ratou yaco mai ke, vica na tavalequ, e vica era na vaguaqu sa ra lako mai Viti, era mai tukuna, keimami na gauna oqo keimami veitalanoa. Sa sega ni rawa ni keimami veitalanoataka vakalevu na veika me baleta na noda matanitu, se ka me baleta na veiliutaki ni Bainimarama. Baleta na cava? Baleta gona ni sega ni vinakati mo ni kila na dina ni ka ratou a cakava. Na dina, au sa na tekivu tukuna yani qo vei kemuni. Ni vica noqu katokatoni au kerea vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Ke rawa mo ni taura taucoko na DVD kece ni noqu katokatoni au na cakava tiko yani. Na vica na katokatoni au na cakava tiko. Qo na kena imatai. Sa vinaka, sa sogo na nomuni FNPF. Sa rawa ni taura beka ga e vica. Ni kevaka ni sa na via lai kauta mai dua na ilavo na FNPF, au rogoca tu ni sa dau dua na ka na levu ni tamata ra lai wawa tu me ra filtaki form, na cava soti. I liu dau lako ga yani, o cava, filtaka ga e dua na form, lai laurai, vakalai sa kau mai tuba na nomu 10 na pasede beka se vica na ilavo ra solia vei kemuni. Gauna oqo sa sega. Sa sega ni rawa ni solia vei kemuni ya. Baleta na cava? Baleta na ilavo ya, ko na ilavo ko me maroroya tiko na veiliutaki nei Bainimarama. Sa sega ni tu na vanua e lako mai kina na ilavo. Dua tale na vanua kauta mai kina na nona ilavo o Bainimarama. Na ilavo kece ga e tu ena loma ni nomuni matanitu na gauna sara ga oqo. Na vanua ga ya sa vakayagataka tu kina o Bainimarama na nona kaukauwa vakaivalu me vakailavotaki kina na nona matanitu. Se o ira na nona mataivalu. Ira na sotia na gauna oqo, na kedra isau sa tu sara ga e maliwala. O yau noqu tu na mataivalu se qai curu, e 19 na dola, dua na macawa rua na keimami isau. 19 na dola. Gauna au vakacegu mai kina na mataivalu na 1987 ni oti na imatai ni vuaviri. Au taura tiko e 80 na dola, dua na macawa rua. Gauna oqo, se vaka tu ga na kedra isau? Sega. Kedra isau na mataivalu na gauna oqo, e sa sivita na kedra isau na tamata se ra na cauravou, goneyalewa era vuli oti mai USP. Sa tiko i ra o ira na vuli vinaka. Sa tiko i cake kedra isau na mataivalu. E a gona na vuna. Na vuna me rawa ni ra vakailavotaki tiko se ra saumi tiko vakavinaka na mataivalu ko era na maroroya tiko na veiliutaki cala vakalawa oqo. Kaya mo ni nanuma tiko, sega ni donu tiko vakalawa na matanitu oqo. E cala tiko vakalawa. Na veika kece lai caka tiko yani vei kemuni na wekada, vei kemudou na wekaqu mai Naitasiri, kemudou na neitou oqori. Ka kece lai caka tu mai oqori na wavu, na gaunisala, rairai vinaka dina na kena irairai vei keda ena veisiga. Ni nanuma tiko na ka au sa tukuna oti. Caka tu ena dela ni cala vakalawa. Caka tu ena dela ni dinavu. Caka tu ena dela ni dua na gauna era na rawa na luveda na sauma lesu. Da sega ni kila na sauma lesu vakacava na ilavo lelevu oqo. Vei China mada, da tukuna mada o China na vanua levu. Kevaka me da sauma na vica na udolu na milioni e solia, da na sauma beka vakacava? Ni sega tu vei keda na ilavo. Kena ibalebale, e tiko tale eso na vanua era rai tu mai kina na matanitu lelevu oqo me na qai saumi kina vei ira. Ia da na qai lai yacova kece yani ya. Oqo na matailalai mada ga ni ka ena tauyavu ni kena vakaviritaki na matanitu. Se sega tu ga ni kune e dua na cala nei Qarase. Se sega tu ga ni kune na nodra cala o ira na minisita era sa vakaviritaki. Vica sara mai tu qo Australia ka ra sa mai cakacaka tu, ra sega tu ni vosa rawa ena vuku ni nodra laucaqe tani mai, na vosa beka rau ni vakayagataka. Ra laucaqe tani mai na matanitu qori. Sa vinaka. Nomuni rere. Na cava mada ni rerevaka tiko? Kevaka meu taroga vei kemuni vakarawarawa, na cava na vu ni nomuni rerevaka na vosa? Na vosa ka vakaivolatabu tale ga. Na vosa nomu dodonu. Vaka e dua ga na turaga, dua na marama, se dua na cauravou, se dua na goneyalewa, me vosa ka vakaraitaka na lomana. E sa sega vei kemuni. Sa sega vei kemuni na dodonu mo ni tukuna kina vakadodonu na nomuni nanuma. Gauna a yaco mai kina na lawa ni sa mai toso sobu na yabaki ni vakacegu mai na 65 ki na 55 beka. Au kila na 65 beka a toso sobu mai kina se 60. E kena toso sobu mai na yabaki ya ki na 55. Raica mada na veika ena yaco. Oqo meu vakaraitaka ga dua na tikina lekaleka ni kena nodra vakayagataka na nomuni ilavo. Dua na turaga kei na dua na marama veiwatini, rau tiko beka i Suva. Rau sa mani volia na nodrau vale. Rau laki kere ilavo mai se loan mai na baqe. Me saumi tiko na nodrau, me saumi na nodrau vale. O rau sa qai cakacaka tiko me rau sauma lesu na ilavo ya ki na baqe. Vuqa na veiwatini era sa qai dau cakacakataka mai na nodra gauna ni cakacaka balavu ya mai na yabaki qo ki na 60, sa na rawa ni saumi kina na vale. Sa na rawa ni ra vuli kina na gone. Io, sa na qai vakacava ni sa toso sobu mai ca na yabaki ya ki na 55? Rau a cakacakataka tiko rau me qai lai yaco rau yabaki 60 me rau vakacegu, sa saumi oti na vale. Ia oqo sa lima tale na yabaki mai muri me sa caka oti kece kina na ka qo. Sa so sara na se vuli tiko na gone. So se bera ni saumi oti na vale. Sa na qai caka vakacava? Sa bau dua vei kemuni e taroga na vuna? Sa bau dua e taroga vei kemuni na cava na leqa na yaco vei kemuni? Se na yaco vua na nomuni vale? Se na yaco vua na nodratou vuli na gone? Ena kena sa na sega ni rawa ni saumi vakaoti me yacova na gauna ni nomuni vakacegu. Ia na vuna oqo, na vuna ni lima na yabaki era sega ni cakacaka kina o ira na turaga, marama ka ra vakacegui, oqo e lima na yabaki ni sau ena maroroya na matanitu. Ena maroroya na matanitu e vica sagavulu na milioni mai na lima wale ga na yabaki ya era vakacegui kina na cakacaka. Ra qai tukuna tiko ira na mataivalu, sega, e vinakati me rawa ni ra vakacegu mai qo, me ra tosotoso cake yani o ira qo. E so beka na itukutuku vaya ni sa na rogoca. Io, sa bau so vei kemuni e raica ni dua e yabaki 55 vakacegu mai, tukuna mada ena tabacakacaka ni bula se qasenivuli. Na nona vakacegu mai ya ena yabaki 55. E dua e se qai gone se cauravou se gone yalewa me taura na nona itutu, ena tautauvata kei na drau isau? Sega, na sega ni rawa. E laurai tiko i kea ni o ira na tamata sau lelevu kece era sa vakacegui, koya era veisosomitaki yani era sau lalai. Ni sega ni raica tu beka so na gauna vei kemuni na rairai ya. O koya e veisosomitaki yani, e kena isau e 80 na dola. Ia o koya vakacegu mai, e 180 na dola kena isau. Vakakina balebale, dua na ilavo levu sa maroroya rawa na matanitu. Maroroya me ka ni cava? Maroroya gona me rawa ni cici tiko kina na matanitu. Baleta sa sega tale dua na vanua e lako mai kina na ilavo me vukea na matanitu oqori me cici tiko. Na matanitu kece me cici tiko na ilavo ga. Ia na ilavo sa sega. Ka ratou sa qai cakava, ratou sa qai vesuka na FNPF me ratou vakayagataka na kena ilavo. lutulutu.